Mu gihe ikibazo c'umuyagankuba n'amazi kibandanya kuba ndanse mu gisagara ca Bujumbura, Albert Manigomba, umuyobozi mukuru w'ishirahamwe Regideso, aravuga ingorane zituma umuyagankuba uguma ucikagurika. Ingomero ziko zirahera, mugabo turafise ikindi kibazo c'imihora igaburira abenegihugu amatara, mu gifaransa réseau de distribution. Iyo réseau de distribution, ngiriye ko ngaha mu gisagara hagati, irashaje, imaze imyaka myinshi. Regideso yabayeho mu mwaka w'1962 tukikukira, niho izi ama réseaux nawe nyene yabaho. Ico gihe igisagara cari gito, amazu yari matoya, ni ukuvuga n'abakoresha umuyagankuba bari bake. Ni ukuvuga yuko ama charges, twovuga inguvu z'umuyagankuba camwo, zari zike, ubu zariyongereye. Izo ntsinga rero ntizigishoboye kwakira umuyagankuba ukwiye. Kubw'ivyo ngo hari umugambi ugiye gushirwa mu ngiro kugira ico kibazo kive mu nzira, nk'uko bibandanya bishikirizwa n'uwo muyobozi. Dufise umugambi rero tugira dutangure, kuko na équipe yaragiyeho, yo gukora réhabilitation de réseau de Bujumbura. Urumva naho amatara aje, igihe tutazoba turaheze ino réhabilitation, urashobora kuzosanga agace ata matara gafise ngaha kubera izo pannes. Intsinga zacako nyinshi zakoze mu myaka iheze, zitari zikwije n'ibisabwa n'amategeko, zitari zikwize de façon technique, tuzozisubiriza n'intsinga nziza. Urumva naho umuyaga nkuba uzoza ugira ushike mu mpera za kuno kwezi bidahindutse, navuze ko ivyo bidasezerana, harashobora kurenga gatonya kubera ivyuma, namwe murabizi. Rero naho uzoza tutaraheza ico gikorwa, harashobora gusanga ikaritsiye izobura amatara kubera panne akanya gato. Nayo ku kibazo c'amazi co ngo naho amazi ya Tanganyika adashobora gukwira bene gihugu bose mu gisagara ca Bujumbura, hakoreshejwe amazi ava mu misozi mu ma quartiers amwe amwe, ico kibazo kizova mu nzira.